Baj. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷō in. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷō in. A jidiñ italle ṃan itaḷọk tọ e wa tọ e jidiñ itoḷọk i jablikḷọk jidami pe. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ jotwōj. Nan kọrọ, nan kọrọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra taba taitol e jijet likiej. A inene jeplik tuwaj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake ri nim jab eutak in im katooj ādā nin, koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ke mej raan ke ilo wa in. Raan ke iwa in pinnin tana aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jān wan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani rej tiliē, rej tiliē eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej leptak wōt murmur iar itaroa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōj ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejam ekabbeḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrkeañ. Lọle, lọlur eḷañin im jeje, tak eañ jeje, tak rōk koṃro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ lōṃṃan, tutu ej wōl lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, toon in ej im tok ṃae jiṃ in detal tōl eañ, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk na jān ḷō kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷō kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷō kwōlej, eipin ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin, bar juon alen eñin, Alele TV ioon mejatoto, eṃōj an ḷeo reitok mejatoto in. Āinwōt an kōṃṃan ilo aolep wiik, jọteen in Juje otemjej, ekkā an waḷọk ilo mejatoto. Juon in raan, ñan ad wōj bar koba ippān doon ilo eṃṃakūt in an TV ioon mejatoto, eo im enaaj bōk kōj wōj iuṃwin 1 awa mejatoto, ñan ad wōj rauni laḷ in. Āinwōt eṃṃakūt in epojak in naaj kōṃakūtkūt kōj wōj. Jejāmin ate jenōmjen ia eo im ia eo. Kab kwōjāmin ajri in uwaak ta eo kab ta iiō. Bwe aolep men kein wōj eṃōj karōki im rokon ṇa Batiḷemeier ilo aer naaj waḷọk ṃakūtkūt ioon mejatoto in ñan kaitok limoum, kaṃōṇōṇōik eok kab kalo eok kōn men ko bwinnid makmaki. Jenaaj kajjioñ kiiō kōṃṃakūt ñan ad pād iuṃwin laajrak ruo eo enaaj bōktok juon al eo ej kōpeḷḷọk iien in ad wōj. Im al in enaaj itok jān ijun rak ilo aelōñ in Naṃdik ilo tōre eo rekar kaṃōṇōṇō Gospel Week eo aer ilo aelōñ eṇ. Āinwōt ami jeḷā ke Gospel Week Day ewōr juon raan Ṃajeḷ in ej bōjrak im kaṃṃoolol Irooj, ak ilo Sunday ṇe ekwe jej kaṃōṇōṇōiki joñan wōt ad maroñ āinwōt Kūrijṃōj im raan ko jet reutiej. Ekwe ilo aelōñ in Naṃdik kab ilo aolepen aelōñ in Ṃajeḷ in rekar kaṃōṇōṇō Gospel Week ṇe im kaṃṃoolol Anij kōn itaaktok eo an gospel. Im ri Naṃdik ilo tōre in rekar baj kwaḷọk kilen aer kōjdaaktok gospel eo aer ke rekar anik jenkwan neen rūtto ro aer, ro im rekar erakḷọk gospel in ad wōj ṇa ilo aelōñ in Naṃdik. Jouj im lale ṃōk, Gospel Week ṇe rej kōṃadṃōde ilo 1990. Jej kaṃṃoolol ijun rak ilo aelōñ in Naṃdik kōn eṃṃakūt eo raar kōṃṃane ikijjien al eo me ebwe an ikṃwijṃwij im ej kwaḷọk kobban Gospel Week kab ṃurṃur eo an gospel ilo mejatoto kein ad kab lọmeto in ad. Jenaaj leḷọk kaṃṃoolol ñan er, āliktata jej karuwainene er ñan eṃṃakūt in an TV eo an mejatoto meñe rettoḷọk ak āinwōt elōñ al in ad kwaḷọk kōn kajoor in eṃṃakūt in enaaj kinōrtok er kab ro ilo peḷaakin laḷ in. Jenaaj eṃṃakūt kiiō ñan ad pād iuṃwin laajrak jilu ilo eṃṃakūt in an TV eo an mejatoto. Im ijin, ewōr juon Pete Kakjoñjoñ jān Costa Mesa ilo California, ajri in aelōñ kein ro ṃōttad ijeṇ, ro rej jukjuk im amṇak ijeṇ, kab ro rej ilọk jān jikin koba ippān doon im kaṃōṇōṇō Kūrijṃōj eo aer ilo 1990. Jouj im lale ṃōk eṃṃakūt ṇe ilo California, āinwōt ke jej ba, jenaaj kinōrtok laḷ in im doon ṇa iṃaan mejaṃ. Lale ṃōk kiiō. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan rein rekar bōk kuṇaer. Emaroñ ro rekar ilọk jān jikin, a emaroñ ro rej jet ñake jukjuk im pād eo ijeṇ. Jej kaṃṃoolol Irooj bwe jetōb in Kūrijṃōj in ekar jab penjak jān er meñe rej pād ilo mainland. Ijeṇ me ebuñbuñ tata, im kajoor tata, im lōñ ukoktak ko rej waḷọk jān minit ñan minit. Ak raar kūkki im dāpiji Kūrijṃōj eo aer, kab jetōb eo ej kōṃakūtkūt Kūrijṃōj eo im ej ḷotak ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein, im eṃōj kōjeraaṃṃan kōj kake. Jej kaṃṃoolol Irooj kōn jar in jekar lo eṃṃakūt in raar kōṃṃane ilo jọteen in rainin. Jenaaj eṃṃakūt jān er ālikin ad leḷọk kaṃṃoolol ñan ri tōl rein aer ilo jebta in ekar al jān Costa Mesa ilo California. Im kiiō jenaaj pād iuṃwin laajrak emān eo enaaj bōktok ñan kōj wōj juon ennaan eo me ej bōktok aorōk in jikin kallib kaṇe ad kab leko leer im kōmeḷeḷeik kōj ewi aorōk er. Im naan in jepojak in roñjake kab aolepen eṃṃakūt ko wōj ilo eṃṃakūt in rej itok jān Mister John Sununa, eo ej jerbal ilo Social Services kab kōjparok kilaan eddekḷọk ko ilo men in eddek im program eo ikijjien. Elōñ ro renaaj kobatok ippān ilo aer kōmeḷeḷeik aorōk in jikin kallib ko kab leko leer ñan mour an armej. Jouj im lale ṃōk. Ilo ekkatak kein, jenaaj katak kōn ralitōk buñtōn ne ko me relukkuun aorōk ilo ad ejaake juon ad jikin kallib. Bōtaab jenaaj jino kōn buñtōn ne eo nōṃba 1. Im buñtōn ne in jenaaj jino ej kōn men in rej ba plan. Ak wāween aṃ plan e laajrak in jerbal ko kwōj kōṃṃani ilo aṃ jino juon aṃ jikin kallib ṃōñā. Eḷaññe kwōj itok ñan aṃ kōṃṃan aṃ plan kōn juon jikin kallib ṃōñā ejjab kanooj ḷap, ak ebwe an naaj kemour baaṃle eo aṃ, ej aikuj in wōr men kein ṃokta. Epojak kab tool ak kein jerbal. Epojak ke dān, kōnke dān ej men in aikuj ñan juon jikin kallib. Epojak ke compost, ak kopij ko me remour, barāinwōt kopij ko rekāāl, ko im renaaj jipañ kōwōnṃaanḷọk bwidej eo aṃ. Āinwōt ad jeḷā ke aelōñ kein bwidej ko ie ejjab kanooj ḷap eṇ ie. Im eñin ej unin ad aikuj kōjerbal kopij, kopij ko remour, kopij ko rekāāl ippān doon, ilo ad kāālōt ippān doon im likūt iuṃwin juon iien eo emaroñ in juon allōñ ak ruo allōñ ṃokta jān ad kōjerbali ñan kijen men in eddek ko. Bwidej ko an piik im bwidej ko an bao rebar eṃṃan ñan jipañ kakōṃanṃanḷọk bwidej kein me jej ḷōmṇak in ekkati. Kōnke aelōñ kein ejabwe iron, ejabwe nitrogen ilo bwidej. Im jej aikuj jeḷā ta ko jej aikuj likūti ñan kakōṃanṃanḷọk bwidej ko ad. Ebar wōr juon men eṃṃan jej aikuj in kōjerbale kōj ri Ṃajeḷ ñan kakōṃanṃanḷọk bwidej. Kōnke jej jab aikuj kōjerbal fertilizer ko me rej itok jān aelōñ in pālle kaṇ, Japan im Taiwan im ijekaṇ. Ak jej aikuj in kōjerbale ta eo ewōr ippād ilo aelōñ kein. Im men eo ij kōṇaan rōjañ aolep armej bwe ren kōjerbal ej boun waini. Ewōr ilo jikin kōṃṃan waini eo ad. Eḷap an ḷap edik oṇāān. Men in eḷap an eṃṃan ñan ad ekkat im kakōṃanṃanḷọk bwidej ko ad. Ebar lukkuun eṃṃan ñan kijen men in eddek ko. Aolep vegetable rej aikuj wo eo bwe ren maroñ in eddek im eṃṃan. Ilo aṃ ḷōmṇak in kōṃṃane juon aṃ jikin kallib, aikuj bar deḷọñ juon aṃ chart ak pija in juon jikin kallib eo me kwōnaaj kōṃṃane. Kwō jab aikuj in ekkin, ak kwōmaroñ ba, atake aō ej 100 ne, ej 50 ne, ak kwō aikuj kōṃṃane juon joñak ñe kwō ba 40 ne, 10 ne aetokan, en eñeṇ. Kōnke ilo aṃ jerbal raan otemjej, en jab ekkāke aṃ jerbal. Ak kwōjeḷā ta ṃōñā eo kwaikuj katke? Eo ej joñan bwidej ñan aṃ kōjerbale. Bar kōṇaan kakememej wōt koṃ ro koṃij roñjake im katak ilo program in. Bwe ilo aṃ kōṃṃane plan aṃ keememej bwe en deḷọñ men kein, en wōr aṃ tool kein jerbal. En pojak. En pojak men eo ko reṃor im barāinwōt ko rekāāl ñan aṃ naaj naajdik men in eddek ko. Ekobaḷọk ippān bwidej ko an pig, bao, im juon men aorōk im iar bar kwaḷọk ej cobra cake ak o eo itok jān tōpooḷ, eḷap an eṃṃan, elukkuun eṃṃan ñan ekkat ilo peḷaakin Ṃajeḷ in rainin. Kiiō ṇe, inaaj kōṃṃane juon aō kajjitōk. Ewōr ke aṃ itok limo in jino juon aṃ jikin kallib rainin? Eḷaññe ewōr aṃ itok limo, ekwe, inotemjej program in an College of Micronesia ikijjien jipañ armej ikijjien ekkat ṃōñā ko, ipojak in naaj iioon kajjojo armej ro ewōr aer itok limo in itok bōktok aer kajjitōk ñan am maroñ in ilọk ñan ijoko jikier, ijoko rekōṇaan bwe kōmin jipañ er jino jikin kallib ko aer. Im program kein ejjeḷọk oṇāān, koṃ maroñ itok jabdewōt iien, bōktok kōṇaan ko ami, im kōm maroñ in jipañ koṃ. Ak keememej bwe jej pād wōt kiiō ilo step eo kein kajuon, ak buñtōn ṇe nōṃba juon eo in plan. Ak laajrak in ta ko kwōj aikuji, laajrak in atake eo aṃ. Aolep men ko kwōj aikuji ñan jino juon jikin kallib, rej aikuj pād ilo plan. Kwōban etal wōt im ekkat eḷaññe ejjañin pojak bwidej eo. Ḷoor wōt plan eo aṃ. Im kwōnaaj lo bwe ṃōñā ko rekāāl tata im ōn ko reṃṃan tata ñan juon armej, rej pād ilo ṃōñā ko rekāāl. Im kwōn jino juon aṃ jikin kallib ṃōñā rainin. Kōmro ilo College an Micronesia ilo program in agriculture in, kōm pojak in jutak ilikiṃ jipañ eok juon aṃ jikin kallib. Ṃae tokālik, eḷaññe jenaaj itok ñan buñtōn eo kein karuo, jeraaṃṃan ñan koṃ. Im meḷeḷe kein iar kwaḷọki, rej jet meḷeḷe ko renaaj jipañ koṃ. Koṃ maroñ in call tok 3236 ñan meḷeḷe ko reṃṃanḷọk. Koṃ kanooj in ṃool. Eñṇe eṃṃakūt eo ikijjien men in elle ko ak men ko jej kalbwini im ṇa etaer men in eddek. Eḷaññe kwōj jañin kar wōr aṃ jikin kallib, kwōj aikuj ketak kiiō im kōṃṃan aṃ jikin kallib in. Ña ij jab kea ta, bōb ke, ni ke, mā ke, iu ke, aolep men ko ewōr tokjāer ilo mejatoto in ad Anij ekar letok, ewōr tokjāer ñan mour. Kōn men in kwōn eṃṃakūt, kwōj bōk ñan wōn? Kōṃṃan jikin kallib, eaorōk tata. Ālikin aṃ kar lo aer eomejeḷ im kwaḷọk aorōkin jikin kallib. Kiiō jenaaj roñjake naan in karoñ eo ilo eṃṃakūt in jọteen in rainin. Naan in ebwe an alen likḷọk ioon mejatoto, ak joñan ad kōṇaan bwe etan Ṃajeḷ in kab kien in ad, kab kwe kwōn jab atajeṇemjeṇ eḷaññe kwōnaaj dibuk festival part in epojak in naaj kōṃṃan ilo August in 1992. Ḷak kōpopo ilo pojam bwe jerbal eo kar ad eñṇe, jikin kōpopo ilo pojad bwe jen jab kij aore in bar jet eṃṃaan ak jet laḷ. Ñe jej jet tōrṃae doon in laḷ. Roñjake ṃōk kōjjeḷā in eaorōk. Ej iwōj ñan ro tōllọk er ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ñan elmọkate program eo ikijjien ṃakūtkūt ko an Republic in ad ñan Pacific Art Festival eo, eo enaaj bōk jikin im kōṃṃan ilo August 92 iiō. Kōn an dik iien kein, jej kajjitōk ippān kajjojo ro im eṃōj aer kōṃṃan aer ikkure kadede ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Kab ro ewōr jerbal in kapeel in pā ko ippāer, jekdọọn kapeel in pāta, ak men ṇe rej ba ami ṃōṇō ak handicraft. Kab ro elōñ jabdewōt wāween ko bwinnier ippāer me rej kile im jenaaj bōki ñan Festival of Art eṇ ilo Rarotonga, aelōñ in Cook Island. Kōpooji men kein bwe ren pojak im dedeḷọk ṃokta jān an naaj committee an Festival of Art rauni Ṃajeḷ in. Eo enaaj bōkwōj committee in ej Minister eo an IOI, Honorable Mister Gunnar Avner. Rauni in aer renaaj kōṃṃan ṃokta jān allōñ kaṇe, July im August im allōñ kaṇe, ñan aer etale ikkure ta eo eṃṃan. Ak enaaj bar wōr iien an jabdewōt aelōñ ko repojak kōn ikkure itok ñan ije ioon Sunday, Tuesday, im idajoñjoñi ikkure ko aer, kapeel in pā ko im men ko eierḷọk wōt. Im ko relukkuun eṃṃan im jej loi ke renaaj kotak laḷ in ad ilo tōre in independent in ad ṇa ioon mejatoto kab ioon laḷ ko wōj ilo iṃaatōñtōñḷọk in. Ekwe, armej ro rein renaaj bōkḷọk āt eo etad kab etan government in ad, Republic of the Marshall Island, bwe en itaak ippān āt ko wōj relōñ jān peḷaakin Pacific in kab laḷ ko reḷḷap ro ej naaj tōñeḷọk ijeṇ. Kōn men in eḷaññe kwe eo armej in kōppojak ilo wāween kein, ikkure in ṃaan pā, jiṃōkṃōk, jebwa, iakiu, kedeñ, aolep kain ikkure ko wōj ad, im eḷaññe kwe eo ri kapeel ilo kōṃṃani kapeel ko ad, pojak dikdik ijeṇe, roñ im jab liaakḷọk, ak kwōn roñ im kōṃṃan. Juon iien enaaj iwōj committee in im etale im bōktok leen jerbal in aer. Eñṇe kar kōjjeḷā eo ṇe me etoton tok kōjwalke ioon mejatoto in. Ak kōn an aorōk, jenaaj ālijin men e. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān naan in karoñ ṇe. Im ilo iien in, jej bōktok iuṃwin laajrak ḷalem juon pija jān collection eo an Jokin Deburrum. Pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im lo kiiō, im ej itōṃanṃan iṃaan mejāmi, ej pija in aba eṇ ak mien wa eṇ iaar in likiet. Men ṇe ri pālle rej ba aba, ak etan ippād mien wa. Mien wa eṇ iaar in likiet ilo iiō ṇe 1918 ej eñṇe. Im jet iaan wa ko jekjek wōt ilo aelōñ in Likiep, ilo kaamto ro ej ilo aelōñ in kar Likiep, ri Ṃajeḷ. Ekwe, wa ko kaṇe rej jeki im meñe ekar ejjeḷọk wa ḷap, wa rot ṇe rej ba karijin, ak injin, ak ebwe an kōn Likiep rauni Ṃajeḷ in, im bōktok bōktak ṃweiuk, im men in aikuj an armej. Ejja kōjeañ wōt in, kōjeañ kar make jibwi jerbal kein adeañ, bwe jej bōk ñan wōn ke jemake. Eruṃwij tok ri mouj raṇe kōn kar wa injin ko, ak kanne aba ṇe ilo aelōñ in Likiep kōn wa jekjek kōṃṃan jān pein ḷōḷḷap ro ami men, im rauni aelōñ kein, im loḷọk ro jeir im jatier. Ekwe kar eñṇe jetōb eo ṇe jemān kar jerbal kake ilo raan ko ṃokta. Im ilo jet wiik remootḷọk jekar kwaḷọk jet iaan kaamto rein me rekar kijejeto im jerbali jerbal kaṇe ad ioon aelōñ in Likiep. Ḷōt ej juur jān kwōn ne rainin ak ḷōt. Kajjitōk eo in ej pād wōt ñan rainin. Ekwe, kwōnaaj uwaak kajjitōk eo, inaaj uwaak, ak jero naaj eṃṃakūt ñan laajrak jiljino. Im ijin enaaj pād naan eo eaorōk ilo eṃṃakūt in an TV eo in mejatoto jān Jallokak. Im ri bōktok naan in ñan kōjwōj im karoñ kōjwōj ej juon iaan ro uwaan Jallokak kab jieb eo an Alele in ami, Mister Alfred Kōppālle. Jouj im roñjake ṃōk ak koba wōj ippān im lale ta in ej kōnono kake. Bar juon alen iọkwe koṃ ro jeiū im jatū ṃōtta ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein ad. Rainin jebar tōpartok juon iaan raan ko rejejjet ñan ad kōmeḷeḷeto ippān doon. Joḷọk bōd. Ak bwebwenato ippān doon im karoñ doon kōn jerbal kaṇe me jej jerbali ñan doon ilo ad kōjparoke im kakajoor wōt kajin in ad, kajin Ṃajeḷ. Jallokak ear ḷōmṇak in kar kweilọk ilo wiik eo ḷọk, ak kōn jet utaṃwe ko raar buñūti, ear jab tōprak kweilọk eo bōtaab rej naaj kweilọk wōt kōnke jerbal eo aer in. Lolorjake juon jipeeḷ eo me jenaaj jake ṃaanḷọk ñan ippān Nitijeḷā bwe ren ḷōmṇak kake im koweppāne bwe en jerbal im en wōr juon ad jipeeḷ. Bwe āinwōt ad wōj jeḷā bwe rainin ejjeḷọk juon pedped in ad jipeeḷ. Ekanooj in nana wāween in im ekabūroṃōj im ekauwōtata barāinwōt ñan ilju im jekḷaj eo an kajin in ad. Rainin, ñe kwaḷọk juon waanjoñak. Ilo juon lōta iar lo ak raar jetok jān juon ri-jikuuḷ ej jikuuḷ jekan, ri-jikuuḷ in Ṃajeḷ. Ear jeje tok ñan ña ilo kajin Ṃajeḷ kōn juon an aikuj. Innām jimattan in naan ko ilo lōta eo kajin pālle. Ak jimattan kajin Ṃajeḷ. Innām juon in kakōḷḷe elukkuun in waḷọk ilo jeje bwe meḷeḷein bwe likao in ear jeje tok elukkuun ṃōjṇọ kajin Ṃajeḷ eo an. Im ear aikuj kōboodane kōn kajin pālle. Innām eḷaññe kwōj kōboodane juon kajin, kwōj kōṃōjṇọikḷọk. Im ñan ro me ekkā aer kōboodane kajin in ad ilo aer kōnono ilo wāween ko reḷḷap, ekwe ej kajjitōk bwe jen lo kake, ej kajjitōk bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ ilo ad kōjerbal kajin in ad. Eḷaññe jej kōjerbale, en eoon wōt, en 100%, en aolepen naan ko ie kajin Ṃajeḷ. Eḷaññe jej kōjerbal kajin pālle, en aolep naan ko ie kajin pālle. Kōnke juon wōt eṇ kajin pālle, ak juon wōt in kajin Ṃajeḷ. Ruo kajin rej jenolọk jān doon. Innām eḷaññe jenaaj imminene im itok wōt in kōbooden ad kajin Ṃajeḷ kōn kajin ko jet, eḷaptata naan ko ilo kajin pālle, meñe ewōr ilo kajin in ad naan kein, ak jej itok wōt bwe jen kōboodeni, ekwe juon in wāween ṃōṃā im liṃa iuwōta kake. Im ij ḷōmṇak kōj aolep ri-Ṃajeḷ jej aikuj uwōta kake bwe ej kọkkure im naaj āliktata ṃōn kajin in ad. Waanjoñak in ij kwaḷọk ñan ri-jikuuḷ in, ej jeje tok jimattan naan ko an kajin pālle, jimattan kajin Ṃajeḷ. Kakōḷḷe eo ekauwōtata juon in. Barāinwōt ilo peḷaakin Mājro in, ij jab meḷeḷe im etke jej itok wōt bwe jen jeje ko, kakōḷḷe ko, kōjjeḷā ko ilo kāpoon in iaḷ ko ak ioon kōjām ko ilo ṃōn wia ko, ak jikin ko jet. Etke jej itok wōt bwe jen jeje ilo kajin wōt pālle, ak jej jab ukōti naan kein ñan kajin Ṃajeḷ? Meḷeḷein bwe jej kowaan kajin in ad. Innām ejja jibadbad ko kein an jar lokak. Jar eo ej lolorjake kajin in ad bwe en mour wōt. Ke ear bōk eddoin jerbal in bwe en pukot juon mejḷan jipeeḷ eo epidodo ad wōj kōjerbale, im ej kōjparok im rejetake kajin in ad ñan indeeo. Jej aikuj bar kōnono kōn wāween kein me jej loi bwe eḷaññe jej jab jerbali, innām jipeeḷ eo eban kanooj in kajoor ṃōṇe. Eḷaññe itok wōt bwe jen jeje ilo kajin ko jet, kōjjeḷā ko, āinwōt ilo iṃōn wia ko jej loi, jeḷak deḷọñḷọk, jej lo naan kein open, close. Ñe jej diwōj im iien an kilōk ṃōñā, rej je naan kein close. Ekwe, ij ḷōmṇak jar lokak ewōr an itok limo ilo men in kōnke ewōr ad kajin in open kab close, kilōk kab peḷḷọk. Innām eḷaññe jenaaj kōjerbale wōt open kab close, waanjoñak men in. Ejjab jabdewōt, ij kōjerbale kōn waanjoñak ñan ad kajjioñ dāpij kajin in ad bwe en jab mej. Eḷaññe eminene ajri jiddik raṇe im lo naan in wōt, open kab close, innām renaaj itok wōt in kōjerbale open kab close. E open ke ṃōn wia eṇ, a e close ke ṃōn wia eṇ. Meḷeḷein bwe ej jino kōbooden kajin in ad. Etke jej jab ba ekilōk ke ak epeḷḷọk ke ṃōn wia eṇ? Bwe jej kōjerbal kajin Ṃajeḷ. Im en iiō ad kōjerbale. En jab ibbukwōnkwōn. En jab rejet kajin eo juon, ak rejet kajin Ṃajeḷ. Ekwe waanjoñak men kein itok ṃōk ñan ṃweo epaake Alele iṃōn Ekajete. Juon raan iar itok turin tok im lo an jet ṃōṃaan kọọt ḷọk tok jaini ak kakōḷḷe ej pād idipen ṃwe. Im ejjeḷọk naan in, naan kein iṃōn ekajet, ak ewōr wōt court building. Im ij kajjitōk ippān ḷōṃaro im jaje eo ej reitok iien eo, jajin pālle eo. Iba etke ejjeḷọk naan in iṃōn ekajet, a ewōr wōt court building? Im jaje eo eḷōmṇak ba o kwōj ṃool. Kōnke Ṃajeḷ in ej aikuj wōr bar kajin Ṃajeḷ jeṇe. Ejjab nana ñe epād court building, ak en bar pād iṃōn ekajet. Kōnke Ṃajeḷ in ejjab New York, ak bukwōn kaṇ jet ilo Amerika, ak Europe eṇ. Innām waanjoñak men kein ij kwaḷọk wōt, karreilọk kōj. Bwe enana ñe jekate kōj kōn jipel in, ak būruod, ejjab ṃool ñan ad dāpij kajin in ad, innām ejjeḷọk tokjān. Bōtaab aolep men kein ij ba, rej pedped ioon kōṇaan ko ad wōj jiṃor ri-Ṃajeḷ. Ejjab aō wōt, ejjab an Jarlokak wōt, ak kōj wōj jej ippān doon. Innām ñe ad wōj kōṇaan in bwe kajin in ad en mour wōt ñan indeeo, toon wōt an aelōñ kein jutak, im ni kein, im kāān kein, im bwidej kein pād ioon Pacific in, ekwe, jej aikuj kate kōj. Ejjab Alele im Jarlokak wōt, ejjab kien wōt, ak aolep armej. Jān dik ñan rūtto. Aolep ad wōj kōj ri-Ṃajeḷ. Innām naan in kaperan wōt men kein im karreilọk kōj bwe jen loi bōd kein jaar kōṃṃani, bwe bōd men kein im jen jab kiil mejad jāni, a jen loi im kajiṃ im wōnṃaanḷọk im pukot juon mejḷan jipel eo ej ejjet. Ekwe jipel in ij loe im Jarlokak im jān errā ie, ej jipel ṇe ilo dictionary ṇe. Eñin bar juon alen ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ ilo TV, ro rej roñ ilo TV. Jipel dictionary eo. Jouj im weik juon aṃ copy ak juon aṃ bok im bōk im liñōre bwe meḷeḷe ko kein ilowaan ñan jipel eo me jej kōmeḷeḷeiki jān iien ñan iien. Alphabet ko eṃōj aer iwōj ilo program ko jet. Jabdewōt iien koṃ kōṇaan kajjitōk, itok ñan Alele bwe unin ad pād ije im jerbal in. Ej juon iaan un ko ñan juraak im kōjparok kajin in ad. Innām naan in jipañ, naan in rejañ, naan in kōperan, ej men kein ij ba ñan koṃ im kōj wōj aolep jān Jarlokak. Jouj im jādetok, bwebwenato kaki, jab inepata kōn naan kaṇe jet me jej kōjerbali ilo kajin in ad me jaar buktok jān kajin pālle. Bwe elōñ naan jej aikuj kōjerbali bwe ejjeḷọk ippād. Penjel, bok, peba, jet, jerọujij, tebōḷ, jikuuḷ, aolep men kein waanjoñak wōt, jej aikuj kōjerbali bwe ejjeḷọk kar ippād. Ak kain naan rot kein, walk, ewōr ilo kajin Ṃajeḷ, etetal, open, ewōr, kilōk, close, ak kilōk, open, peḷḷọk, aolep men kein ewōr meḷeḷeier. Im jen jouj im kōjerbal wōt kajin in ad ñan e. Ñan ñe eiiō ad kōjerbal kajin pālle, ekwe buḷan im kwōj ad im kajin pālle. Wōj ejjeḷọk wōt maroñ. Ak ilo iien eo jej kōjerbal kajin Ṃajeḷ, jen kautiej e, utiej būruod kake, ṃōṇōṇō in kōjerbale, katak kobban naan kein ie. Ke iar itok ñan Alele elukkuun lōñ naan iar ñak kajin Ṃajeḷ. Im eḷap aō būroṃōj ippa make. Bwe iar jab katak ilo jikuuḷ. Im iar jab katak ippān ro jinō im jema im jibū im jiṃṃa aō im ro jet ilo peḷaakin jukjuk im pād eo aō. Raar jab jiroñtok eō bwe in jeḷā men kein. Ejjab ruōer, ruōn ro me ḷọk iṃaan, ejjab. Ak kōn ad kar ñak. Jejjab ṇa ruōn doon. A jejeḷā kiiō eṃōrāmḷọk kōmālij kein ad. Jejeḷā bwe kajin in ad ej jipañ kōj ilo ad naaj jeḷā juon bar kajin ijellọkin. Innām jen lukkuun katakin ajri raṇe nejid bwe ren meḷeḷe kōn naan kein im aolep naan kein reṃwilaḷ im eḷap meḷeḷeier ren jeḷā ilo jikuuḷ im baaṃle ko. Innām eḷaññe renaaj iien aer katak kajin eo juon, kajin pālle, renaaj dāpilḷọk wōt, enaaj lukkuun pidodo aer jeḷā kajin eo juon. Bwe rejeḷā jeje de, rejeḷā riit le ilo kajin pāl Ṃajeḷ, renaaj ḷak katak riit im jeje ilo kajin English, lukkuun pidodo bwe eṃōj aer imminene kōn kajin eo aer make. Ekwe, naan in kōtperan wōt men kein. Bwe jen eṃṃōṇōṇō kake kajin in ad, meḷeḷe kake im kōṇaan dāpiji im katakin ro nejid im jibwid. Ilo jikuuḷ, ilo baaṃle, ilo eklejia, ilo kien. Men kein rej aikuj ippān doon. Jojo kōjparok wōt ro ṃōtta, bwe kajin in ad en jab mejkun im jako, ak en mour toon wōt ad wōj pād ioon aelōñ kein. Letok in ri kōṃanṃan eo ad. Bar juon alen, ṃae program in laḷ, koṃ kanooj in eṃṃool, Anij en kōjparok wōt kōj wōj, im en juon Easter eo ekaṃōṇōṇō ñan kōj wōj aolep. Jej keememej im kaṃṃoolol Irooj kōn an kar lọmọọren kōj kōn Nejin Jitōnbōro ippān, Jisōs Kraist. Men in wōt, koṃ eṃṃool, Anij ippemi aolep. Eñṇe naan eo jen jellokak im jej leḷọk ad kaṃṃoolol Mr. Alfred Kōppelle eo ekar karoñ kōj kōn naan aorōkrōk eo kab kilen im ṃōttan. Im ejjeḷọk men eṇ jemaroñ kōṃṃane, kōj eo ri roñjake, ak men eo deñe, deña jāllen bwe en tōprak. Ekwe, jenaaj eṃṃakūt kiiō im itok ñan ri bwebwenato eo ad wōj me ekkā an waḷọk ilo eṃṃakūt in an TV ioon mejatoto. Bwebwenato in iar bōktok ñan ad karoñ kōj kake ilo jọteen in rainin. Ej ṃōttan wōt bwebwenato ko kōn jowaḷañ. Juon kar eṃṃaan eḷap an kar boñboñ kōn an kajoor ak eḷap an ṃanṃan ilo tōre ko ke ej er im erom juon juran dekā. Jowaḷañ ilo ruo wāween an rūtto ro kar bwebwenato kake. Ilo juon wāween jemaroñ in watōke bwe ej juon armej. Kōnke ṃakūtkūt im jerbal ko an rej kuwaanḷọk wōt jerbal ko an armej. Ñan kalikkarḷọk, jowaḷañ ej juon iaan irooj ro kar ilo Ijae ilo tōre ko etto. Ej jokwe ilo juon wāto, etan wāto eo Bateñ. Im ṃweo iṃōn, im ḷā eo an mekmeke, ej pād iturin juon bōl in ieraj, ej pād ijoko Iwōj, iturin juon bati eo ṃweo iṃōn ear kalōk ṇa ie. Ak ilo ruo wāween, ear āinwōt juon juran dekā. Āinwōt juon ekjab ear erom raar likūti āinwōt juon aer anij. Ilo iien ko ḷein ej mour, im ṃakūtkūt, armej in aelōñ in raar watōk ḷein bwe ejjab lukkuun juon armej eo eṃṃan. Kōnke jerbal ko an, kōn an lōke an kajoor, jerbal ko an ñan armej raar jab lukkuun eṃṃan an lale armej. Elōñ iien ej pād iṃwiin iṃōn im wanlikḷọk im etal ilo meddeen ilikin aelōñ eṇ im kōttōparḷọk ijekaṇ irilik, jenaaj ba ilo tōka eṇ irilik ilo aelōñ in Ijae. Ej itoḷọk ioon ilo tōka eṇ toḷọk im ḷak tōparḷọk iien rej ba jikin kallik kaṇ ijeṇ irilik, kōmuri kaṇ, erọọl iien ñe ej jino ibūttok. Ḷōmṇak eo an ej karōk ñan an ri-eọñōd ro naaj kar eọñōd ilo pāāt eo raan eṇ im rej jino tokḷọk kōn ṃōkaṇṃweer. Im ilo iien eṇ ej itak, ilo tak eṇ tak, ej item ioon ṃokta ḷeṇe rej ba Ḷalukluk. Im deḷọñ ilo an ṃweo ṃōn Ḷalukluk im jibwe im joñak itak ak eḷaññe ear wōr kuṇaan er, rej ettoto bajjek edeṃan ṃweo ṃōn ak eṃōj an kōmat ebōki im etal wōt. Im āindein an kōṃṃan tok ñan Ḷōṃarebuj ijekā tak, ej ijo ṃōkaṇ wōt tak ije tak im kōttōparḷọk ṃweo ṃōn. Eitem ioon tok ko ḷe rej ba Ḷajo Kapinta, ej pād ilikin juon eoon bwe etan ṃweo Mijijak. Ilik, ekwe ej deḷọñtok ṃweo ṃōn jān ḷeje eṇ im jibwe im joñak ḷọk, ak ebōki ekkan kuṇaan, ak ṃōñā kaṇ kijen, im itaḷọk wōt, im ḷak likin ṃweo ṃōn rej ba Bōtāān, wōnaatḷọk ijeṇ im kakkije bajjek ṃweo ṃōn im ṃōñā. Ḷein ekar juon eṃṃaan eo eḷap an kajoor, im eḷap an kar buñbuñ ilo tōre ko an. Ebar wōr jet bwebwenato ko im jej bōlen waḷọk ilo aelōñ kein rej kwaḷọk kōn bwebwenato in ejja ḷein wōt kōn an kar bōk lio pāleen irooj eo ibok, juon irooj ibok. Ḷatarbōn. Lio libwineed. Ijo libwineed ear jab reilie ijin ippān jewaḷọñ ilo jikin jibwe in an ioon ṃweo ṃōn. Ak bwebwenato in jej itōn bwebwenato kake kiiō. Jej itōn bwebwenato kake iien eo me ḷein an er. Im erom juon dekā. Āinwōt armej ro raar likūti bwe aer anij. Ilo iien ko, armej in aelōñ in rekōn ḷōmṇak in ilen jepḷaak ñan ijekaṇ rettoḷọk ñan aelōñ ñan aelōñ. Ewōr rekōn etal im kabuñ ñan ḷein. Ḷein ej dekā in ej pād ilikin āne dikdik. Tulik, turilik, im rej likūt etan dekā in jewaḷọñ. Dekā in ej ṃōttan kar boobuun ḷein im ear joñan itak ke ear kālel boon im ke eṃōrā dekā in ear joñan itak ñan āne. Iien eo ke ear ilen karōkḷọk Ḷatarbōn ṇa ibok. Juon āne dik ej pād iturin tokān irilik. Ewōr ḷein ke eṃōrā dekā in ear joñan itak. Ke im ilo iien eo ke ḷein ear erom juon erom mej. Ewōr ear likūt etan dekā in jewaḷọñ. Im ilo tōre ko armej ro rekōn ilem kabuñ ñan dekā in me kar boon ḷein. Ej pād ilikin ṃwiin ña ij ba āne dikdik. Wāween aer kōn kabuñ ñan e. Armej ro rekōn etal wōt ñe jorrāān ḷọk. Āinwōt ñe ri bubu raṇ rej ilọk ñan jikin bubu kaṇ aer. Iien rej ba bōn eṇ kab jar eṇ ekkar ñan ri bubu raṇ ilo tōre ko etto. Rej ilọk ilo jorrāān ḷọk im ilen kōṇaan kōṃṃan aer bubu. Ekwe ejja āinwōt armej rein ñe rej ilen kabuñ ñan ḷein im kowar mour kajjitōk bwe eḷaññe eṃṃan aer emaroñ kōmālim im aer ilen jepḷaak ñan juon jikin. Ewōr rej ilọk wōt ñe jorrāān ḷọk. Im bōkḷọk jiljino dekā ḷajidik im likūt ṇa ioon dekā in ña ij ba. Dekā ḷapḷap in. Eḷaññe koṃ naaj ilọk ñan Ujae im ilọk ñan likin ṃwiin rej ba āne dikdik kōtaerro juon bar im ṃwijit eṇ, koṃ naaj lo dekā in ej pād ijeṇ. Ekwe jewaḷọñ eṇ. Ewōr rej bōkḷọk, armej rein rej bōkḷọk dekā kein ñan ijeṇ, dekā ḷajidik kein im door ṇa ijeṇ. Ak ri-ruwōje rej ba, Naan eo rej ba, pā rojak rojak, turaki bōd ko im ñadmour. Pā rojak rojak, turaki bōd ko im ñadmour. Eḷaññe dekā eṇ ñūrñūr, meḷeḷein bwe ej kōmmeḷmān armej raṇ ilañ jepḷaak. Eṃōj an kweeppān aer ilañ ilọk ñan bar juon aelōñ. A eḷaññe dekā eṇ ejjab ñūrñūr, meḷeḷein bwe armej raṇ ejjab mālim aer diwōjḷọk jān āne. Im ñe emālim aer diwōjḷọk, kar wāween dein aer kōn jino kōṃṃane. Eḷaññe eñūrñūr, bwe eṃōj an jewaḷọk kōmālim aer ilọk, kiiō rej ilem kōṃṃan aer ṃōd. Eḷap eṃōd eṇ rej kōṃṃane, ṃōñā eṇ rej kōṃṃane bwe kōnke rej kōppojak ḷọk ilo kōtaan ettoḷọk ijin toḷọk. Kōnke kōn jab juon wōt irooj ilo aelōñ in Wūjae ilo tōre ko. Kiiō rej kōpooji wa kaṇ waer im jepḷaak im jerak im itoḷọk ijin toḷọk. Ilo ṃaḷo ej rilik toḷọk. Im etal, bok āne eṇ me ḷatar bwe enaaj pād ie. Rej ilem toḷọk iien, turun to eṇ iien. Im ewōr iien, jet iien rej bōki ṃōñā kaṇ, im bōk āne ḷọk ñan juon kōñe iien, iien rej ba liñijlọk. Ewōr juon kōñe iien rej ṇa etan kōñe in liñijlọk. Kar juon irooj ilo bok. Etan iien kōñe in ej pād ie, ṃōjab eṇ, ej Ḷọirooj. Ej pād ṃaan bok turiar. Ekwe kōñe eṇ ej pād ie. Bar juon im irooj. Im juon eṇ bar an armej ro Anij āinwōt aer kōn kabuñ ñan jewaḷọk ilo eoon in iien. Ejjeḷọk juon wa emaroñ ḷe ñe rejjab wōr mour iien. Etan men in rej kōṃṃane, rej pā rojak rojak. Rej rojak rojak ṃokta ippān irooj raṇ ak anij raṇ aer bwe eḷaññe rejjab kōṃṃane wāween in, innām wa kaṇ rejjab maroñ ḷe jān aelōñ eṇ. Kiiō rej ilem ejjeḷọk ṃōñā, ilo tōre kein rej ejjeḷọk ṃōñā, tōre ko tokālik. Ak rekōn etal im rojak rojak ippān liñijlọk. Ibok iien ña ij ba iṃaan wōt Ḷọirooj eṇ. Juon kōñe iien. Naan eo rej ba iien rej ba, bōkḷọk wōt ṃōñā kein ad rej ba, medek liñijlọk jān me kōto in. Reḷak ilbōk, eḷaññe eṃṃan ippān, eḷak ḷadikdik tok ekanooj eṃṃan kōtoon wa. Im eṃṃakūtkūt eoon lọjet. Ak kōñe eṇ iien reḷak reilọk repokpok raan. Kōnke liñijlọk ej ba, eṃōj an kōmālim iaan wa kaṇ jepḷaak. Ekwe jān ijin ke eṃōj aer pā rojak rojak ijin, reṃṃakūt im etal ilikin wōde taḷọk. Ñe rej ilem jepḷaak ñan aelōñ Kaida, ḷae Kuwajleen ak aelōñ Kaida. Ier ak ej ineien a jerak ie taḷọk, ilikin wōde taḷọk. Etal, etal, etal im ḷak kajjāānḷọk iien rej ba Ḷalukluk. Ewōr juon wōd iien im eṇ etan. Etan wōd eṇ rej ba Ḷalukluk. Ekwe ijo kar jikōñ Ḷalukluk eṇ. Ḷalukluk kar rekōn watōk ilo iien ko bwe lukkuun ḷeo ej jenaaj ba bar aolep diwōjḷọk kab deḷọñtok ilo aelōñ in Wūjae ej Ḷalukluk. Eḷaññe juon armej enaaj itok ñan āne kaṇ reddik ijeṇ im jab jejjet an kōṃakūt ṃweien, men kaṇ ṃweien armej, jenaaj ba naan ṇe an rūtto ro rej ba popo ṃanit. Etal im peḷọk im bōki men kaṇ ṃweien armej ak an koṇak im bōki ṇae wa kaṇ waer im jerak im etal. Ekwe kiiō ḷein ekanooj jeḷā. Eḷaññe ewōr armej enaaj wāween dein, jekdọọn ñe jewaḷọk kab liñijlọk raar kōtḷọk an armej dein eṃṃakūt. Ak eḷaññe ḷein ri bar in an aelōñ in ej lo bwe ewōr ṃōttan men ko ṃweien armej in Wūjae Uwain Waet im rej jar kōn bōk in ilọk kaki. Ekwe enaaj kōṃṃan bwe armej raṇ ren rọọl. Im wāween eo ekōn waḷọk ilo iien eo, ekōn eḷḷap ṇo, jenaaj ba aeṇ rej ba nejin jowaḷañ. Eḷaññe ej jetak ijeṇ iwōtaan ioon in eṇ, ejjeḷọk juon wa emaroñ ṇe. Itok wōt jān ḷein ej bar aolep men ko me, wa ko me rej itok ñan aelōñ in im pā aorōkrōk, jenaaj ba kōṃakūt men ko ṃweien armej im bōki im lōñ ilọk kaki im ñan bar jimettan jikin. Ekwe kiiō, eḷaññe wa kein rej tōparḷọk ijeṇ, kajjien wōt, jenaaj ba jikin ṇe an ḷōṇe ḷalukḷuk, ri bar ṇe an ḷōṇe ej lale bwin im mejān mour ilo an armej ilo aelōñ ṇe ñan diwōjḷọk kab deḷọñtok im pād aer mour eṃṃej. Ekwe kiiō rej ruwōje, ebar juon roro rej bar kwaḷọk ijeṇe. Rej ba, an ḷalukḷuk jitōñ, kajjitōñtōñ. Eḷaññe eḷḷaadikdik ioon lọjet im eṃṃakūtkūt lọjet me eṃṃan kōto eṇ, ak ejjañin oktak ñan jimettan im jimettan ak edik ṇo, meḷeḷein bwe eṃōj an ḷalukḷuk kōmālimi aer diwōjḷọk. Kiiō wa kaṇ rej jepḷaak. Renaaj jepḷaak im etal jān aelōñ eṇ ñan aelōñ ko ilikin. Bwebwenato in iar bōktok ilo iien in ej kobaḷọk wōt ippān bwebwenato ko me raar waḷọk ilo tōre ko me jewaḷọk armej, mour im āinwōt juon armej im jerbal ippān armej ro. Bwebwenato in jeañ ej bwebwenato kaki kiiō, ej bwebwenato in iien eo me jewaḷọk ar ior im erom jān juron dekā im ej pād ilo aelōñ in Wūjae ñan rainin. Jej barāinwōt welcome e im karuwainene eok ñan eṃṃakūt ko an Alele in Tokālik an TV, eḷaññe ebar jouj im naaj jāditok kaki. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok juon piit kakijoñjoñ eo enaaj kiil iien in ad wōj, im piit in kōṃṃane ilo aelōñ in Naṃdik ilo 1990. Kajjioñ ṃōk reiṃaanwōj im ketal mejaṃ ie im amen mejaṃ ke kwōj jab mour.